Skang thale Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangma yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chubar bai brom bai phlai ye tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, Khupor Kaham Mathai bsong 24 se. Bo bsong 24 no tui ye ang taha man se tang chama jora le ang video snam pai ha. Tini le part 2 se ong nai. Tang 16 ching yo tang 21 jora, aro joto soihmo ni kautma no tui ye chung salai na. Paithaohmo sal ni kautma, Jisu Khristo sakhouh ongkhnarimo. Jisu ni sichu rao bu swunng ou, paithaohmo sal ni mara bai akhe nung phaima ni mara le tma phi? Are hing ye Jisu Khristo ni sichu rao swunng phuh wo Jisu Khristo abo ni answer no samo ni kautma se. Are mi chung si nangmo mthaima se nang no ang kabo ou. Yaphang chiyom chudo thor ye phola ni khunju bai akhe bkha ni doka hoih ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo ou. Re skangther wo chung siatma part 1 wo pho ang ma sa ha. Bo Mathai bsong 24 no tui ye joto samo le, church rao no tui ye samo ya, ba khathoi rao no tui ye samo ya. Himba bo le Jihudi rao no naihoih ye samo ni mthaima se. Akhe rapture ni kautma pho no ong ya. Abo le tribulation period bsing yo tong kek tongmo ni kautma se, bo no chung si nai nang. Phai taoh chung tang 16ma pore chung khlai gana. Judia ha wo tongnai rao le hathái yo khaihsa thou. Aro pore khe chung mai ha, Judia wo tongnai rao le hathái yo khaihsa thou. Bo bini context sahka pore khe chung mai ha, Jerusalem kuarenouh wo bo Antichrist se. Bung se aro achouh ye, bung se Isor khe achouh nai, bini murti no taoh ye, brouh no klái ye khlum nai se. Daniel sasaomo kautma pungphai nai se. Bari naisleh sama ktharther zaga ongmo. Arphuh le bo Antichrist betha hamyama khe bahcha mi, nang mi sing khe gbangma brouh no pho mthoi nai se. Yar panda ro sa ha, ro Judia ha wo tongnai brouh rao le. Arphuh ni Jihudi rao le abo Judia ha wo, abo Jerusalem bsing yo Judia ha wo tongnai rao le, abo kuarenouh ni baihkhouh ye khaih thou hingmo ni kautma sa. Akhe ro chung siphetma, Luk bsong 21 ni tang 20 yo tang 21 pore pho mai ou, Judia ha ni khehma ni kautma. Abo kautang bai bo kautang le juda se. Ro Mathai soimo bai abo Luk wo soimo kautang le juda se. Abo Luk wo soimo ma le, abo le fulfill ong ha. 70 AD wo se Roman Empire Titus bai khe se, abo Jerusalem kuarenouh buphai ye nosto khe saohpai ye khuipai ha, fulfill ong ha bo le. Arphuh ni kautma no Jisu Khristo sasaomo se. Luk wo samo ni kautma le. Judia ha ni baihkhouh khaih thou hing ye. Abo dei khe se uchih bo pho bo khe, tribulation period ni bsing yo. Abo tribulation period ni bsing yo pho, baoh ni khe baohma tong, first half, second half, 3.5 bosor, 3.5 bosor khe. Bo kautma khe first half pai ye second half kchama janchi yo ni kautma se. Arphuh wo se, Jihudi rao no khehma ni kautma ro Jisu Khristo sa ou. Tma mi sing khe, gbangma brouh no mthoi hoih nai se Antichrist le. Abo ni kautma no sa se. Tora chung pore khe na, tang 17ma che tang 18. Nouhkhong sahka wo tongnaiha bu bini nouhsing yo tma tongmo no la ni tam khaih thou. Akhe kheto wo tongnaiha bu bini kutai ktor la ni nouh wo ta skang nang thou. Aro chung pore khe mai ha, nouhkhong tongnaiha bu nouhsing yo tma manoi tong la ni ta hahsoing thou. Kheto wo tongnaiha bu nouh wo phaiphi ye bini kutai no la ni ta phai thou. Abo ma le tma hing sing khe Jihudi rao naihoih ye sa mi se. Abo tong kekto ni bosi bsing yo le, asuh jora khe hamyama ong mi, sasaoh ni dhon sompoti tongmo rao no gona khe ya ye, sasaoh ni rangma no se drao nai panda wo, bachai nai panda wo khehma ni kautma no sa mi se. Dhon sompoti no le nrao arphuh le ta chih di, nani rangma no se chih di. Tma mi sing khe abo Antichrist le asuh jora khe hamyama khe bahcha nai ongmo ni panda wo mthoi yo hoih nai se. Ami nrao khehma ni kautma no ro Jisu Khristo sa ou. Dhon sompoti no bera ye. Abo ni kautma no Jisu Khristo skang ching yo sasaopai tong se. Tola chung tre pore khe na, tang 19ma ching yo tang 20. Akhe abo sal rao wo bsa nang rao bai bsa abuh chári ye ma tongnai rao le kpal se ham ya. Nrao Isor no saing di, nrao masing yo akhe Sabath sal wo khaih ni klái ya ongmai nangmo dei. Ro pore pho chung mai ha. Arphuh ni somoi yo, Antichrist asuh jora khe hamyama khe bahcha phuh ni somoi yo, bsa buh chá tongnai rao, bsa houh tui tongnai rao panda le bari kosto nai no. Tma mi sing khe ma khaih nai no panda. Ma khaih nai se. Yar panda se nrao uaingsouhma saing di yar hing ou. Ro Isor ni thing yo sehma prayer khema ni kautma no sa ou. Akhe ma thoh phi ya ro chung pore khe mai ha, arphuh ni somoi yo masing pho ong ya ong nai. Akhe Sabath sal wo pho khaih ni klái ya youhmo dei are. Mami masing yo hingmo le kmai sing khe, masing yo ha sing khe betha kosto ong nai no. Kchangmo ni jora are sa nai ya. Jerusalem wo masing somoi le betha kchang ou. Are mi masing phuh wo khe nai ha sing khe ba betha khaukchuimo jora ongphi ya de ong no. Khe mangthaoh phi ya ro Sabath sal hing. Sabath sal ni rao no chung sima bo kautma rao le Jihudi rao naihoih samo se, church rao naihoih samo ya. Ro chung srai khe simi. Sabath sal le Jihudi rao se pala ou. Yar mi ro chung sima le bo le Jihudi rao no samo ni bthaima se. Akhe Sabath sal wo khaih ni youhmo dei hingmo le tmai sing khe, Jihudi rao le Sabath sal wo le bo le kthar khe ma palaomo sal se, Mousi ni tuimungma deing yo. Hingmo pho muh saisinoi bade brao ma hing ya. Akhe samung pho no ma tang ya. Yar dei tongmo panda se Sabath sal so wo klái ya ye ongmo dei nrao saingsa di are. Sabath sal wo brao khehnai klái mi sing khe, muh saisinoi bara pho brao láiri ye brao ma khaih nai se, ma hing nai se. Abo dei khe hingma tong ha sing khe brao abo Sabath sal no kthar khe palaomo ong ya ong nai. Yar panda Jisu Khristo ro sajao tong ha. Abo Antichrist bai khe ye nono mthoi ye khui ni pho nrao ma khaihmo ni jora le Sabath sal wo pho tang thou, akhe masing yo pho tang thou, are sa mi se. Tola chung tre pore khe na. Tang 21. Tma hing khe, arphuh le purthimbi raisamo nching yo taoh ni jora wo waiha pho ong ya khoma, akhe bodei le tre pho ongphai yama kosla souhphai nai se. Nai di, ro pore khe chung srai khe na. Arphuh ni somoi le, abo tribulation period ni second half wo ni tong kekto rao le, asuh hing sam ya, purthimbi pho waiha pho ong ya kho are ou. Chung uaingsouh nai ma se. Bsa jora tong kekto ong nai hala. Bsa jora hamyama somoi ong nai hala. Are sala pai mi ya. Sodom bai Gomorra no sao hoihmo le pho tre tong kekto se. Akhe Noa ni saoh wo tui bai khe loi mthoimo le pho tre kekto se. Tma mi sing khe purthimbi yo waiha pho se ong ya kho are ou. Tong kekto. Waiha pho se ong ya kho. Abo ni kautma chung Jeremia song 27 tang 7 aro pore pho no chung ou. Phai di pore na. Are hamsa hamya, abo sal le are hing si ya. Abo dei le tre kroi, abo le Jakob ni baoh ye le agarema ni sal se. Are pho abo ni bung youhphi nai. Jeremia pho sa tong ou, Jakob ni baoh panda abo le Jihudi rao naihoih sa mi se. Ro chung pore khe ma, are hamsa hamya, abo sal le are hing si ya are. Hamyama sal, are hing si yama sal se. Jakob rao ni sahka wo klái nai, Israel rao ni sahka wo ba Jihudi jati rao ni sahka wo klái nai se. Akhe ro chung pore khe mai ha, are pho abo ni bung youhphi nai. Áda no le bodei khe hamyama ni dosa wo Jihudi rao Jisu Khristo no khathoinai rao le áda no le drao ri la rao nai, abo ni kautma se. Jisu Khristo pho sa ou, tola chung pore khe na, tang 22. Akhe abo sal rao no taingkhrai yag ya ong sing khe, brouh hing ye keha pho drao nai ya. Himba thir khe yagmo brouh rao ni baoh ye abo sal rao no taingkhrai yag nai. Ro chung pore khe mai ha. Taingkhrai yag ya sing khe, abo sal no, hamyama sal no taingkhrai yag ya sing khe keha brouh drao nai ya are sa ou. Bo se áda ni baoh panda le abo hamyama sal no taingkhrai yag nai. Tma mi sing khe abo tribulation period bsing yo pho gbangma Jihudi rao Jisu Khristo no khathoi ye yachaoh la nai se. Khe bo yachaoh lanai rao bsing yo áda no le, brao no le abo hamyama sal ni drao ye la rao nai. Akhe sudu Jihudi jati ya, tei gboing jati rao pho Jisu Khristo no khathoinai rao no le, áda no le drao ye la rao nai. Abo Jisu Khristo bosi saisa ha tuimo millennium kingdom wo hahsoing mai na di. Áda no le la rao nai, bo se áda gbangma rao le khathoimo khe thoinai rao pho no tongnai se arphuh. Marta ongnai rao pho no tongpai nai se. Tma mi, abo Antichrist hamyama khe bahcha mi, gbangma brouh no mthoi nai. Bo se áda no khebu Jisu Khristo laruh ye, Jisu Khristo bai pal bosi saisa tongsmai le tongna panda wo drao ye laruh nai, bo no chung sima se. Tola chung tre pore khe na, tang 23 chi yo tang 26. Arphuh keha suh nrao no, Nai di, Khristo le ro sei, akhe uro sei, hing ye sa khe, ta khathoi di. Tma ong mi, philnaima Khristo bai philnaima duari baihkhouh nai, akhe mara ktor ktor lihmo samung rao no phnuh nai. Mainang mi ong sing khe, thir khe yagmo brouh rao no pho se lama kro ri nai. Nai di, skang ni ching yo se ang nrao no sasaopai ha. Are ong mi, being nrao no, Nai di, bung le haphaih banchi yo se tong ou, hing ye sa khe, nrao ta thanng di, akhe, Nai di, bung le khata bsing yo se tong ou, brao hing pho ta khathoi di. Ro pore khe chung srai khe mai ha. Arphuh ni somoi le philnai duari rao baihkhouh nai. Philnai Khristo, philnai duari baihkhouh nai. Nai di, first half wo pho, bo bosi snima ni first half wo pho, kauphi duari rao baihkhouh nai, philnaima baihkhouh nai se. Bodei khe bo second half wo pho, tre baihkhouh nai se, ro chung pore khe srai khe se mai ha. Kauphi Khristo bai kauphi duari knoi bahcha nai se. Brao se gbangma brouh rao no, Jihudi rao no phongthou, tre gboing jati rao no phongthou, phil ye toing nai. Akhe ro chung pore khe mai ha, mara ktor ktor lihmo samung rao no phnuh nai are. Adi ro Soitan ni phaing bai khe se brao lihmo samung rao, nang mi si khe kthoi no pho torko mthang ye phnuh mai nai se. Asuh khe brao mara ktor ktorma rao no phnuh ye brouh rao no phil nai se. Mami si khe Soitan pho bodei khe mara phnuhmai ou, mara lihmo samung tangmai ou. Chung Bible pore khe chung mai ou, Dophinima Thessalonika bsung sungnima ni tang 9 ching yo tang 12 aro pore pho no chung mai ou. Akhe Phnuhsbangmo bsung 13ma ni tang 13ma ching yo tang 14ma aro pore pho no mai ou. Soitan pho samung tangmai ou, lihma samung, mara ktor ktorma phnuhmai nai se. Bodei khe se ang pho somoi bo kauphi Khristo bai kauphi duari rao le bodei khe lihma samung tang ye gbangma brouh no lama krori ye tuinang nai se. Yar mi chung uaingsouhma le kma, skang ching se Jisu Khristo sasaopai tong ha, aro sa ou, nai di, skang ni ching yo se ang nrao no sasaopai tong ha. Skang ching yo sasaopai tong ha, nrao tikna ong di. Are hing ye Jisu Khristo aro srai khe sa ou. Obo tribulation period wo maisingnai rao no samo ni kautma se. Bo kautma le church ba khathoinai rao no samo ni kautma ya. Ba bo tribulation period wo maising phuh wo bodei bodei khe hamyama souhphaimo no sisao ye, drao sao ye tongmo panda wo Jisu Khristo samo se. Tola chung tre pore thena na, tang 27. Akhe salka bai salthang rih ye nougkha pho dei, Mnusu Bsala ni phai yag naima pho ong nai. Ro chung pore khe mai ha, Mnusu Bsala Jisu Khristo phai yagma ni somoi yo pho, ro chung pore khe mai ha, salka bai salthang rih ye nougkha phor dei, are. Mnusu Bsala phai yagma ni somoi pho ong nai. Ade ro chung sima, bo nougkha phormo bai khe tui ye Jisu Khristo phaimo ni kautma no thepha sa ou. Mami sing khe bo nougkha phormo le chung si ya ni ongphuh wo phor nai. Abo dei khe se askasa brouh rao chung saomai yama ni somoi phuh se Jisu Khristo bini dophinima, bini second coming phaimo ni kautma se. Akhe mangthoh phe ro chung si phe ma, bo nougkha phor thanngmo no le, abo ni kara no chung joto nuruh ong ne. Abo dei khe se Jisu Khristo bung phaikhlai phuh le joto mkoih bai thanng bai khe nuh nai se, bo no chung si ma se. Tola chung tre pore thena na, tang 28. Je kthoi mmang tong thing yo se sokharu le kthum nai. Je kthoi mmang tong thing se sokharu le kthum nai. Bo no tui ye Bible scholar rao pho dalnoi khe sanai rao pho no tong. Kehama le sa ou bo le Armagedon hingma ron somoi yo. Abo le chung Bible pore khe mai ou, Phnuhsbangmo bsung 16ma ni tang 13ma ni ching yo tang 16 aro pore khe mai ou. Armagedon ron. Jisu Khristo bung ron khe phai nai se. Arphuh wo, bo bosi snima paithohmo ni jora wo bung phai phuh wo, Soitan bai khe akhe tre brouh gbangma rao bai khe Jisu Khristo ron khe phai nai se. Arphuh wo no gbangma brouh rao thoi nai. Akhe abo kthoi mmang no chánai ni panda wo Kchusoyang Isor sokharu no zai khe tong ou. Abo chung Bible pore khe mai ou, Phnuhsbangmo bsung 19 ni tang 17 ni ching yo chung pore ye tang 28 jora pore khe mai ou. Sokharu no Jisu Khristo zai khe tong ou. Gbangma brouh thoi nai. Jisu Khristo bini mkhu ni seing bai khe bung sakhlaimo bai khe gbangma brouh no mthoi nai se. Abo thoi thanngma no chánai ni panda wo se sokharu no Kchusoyang Isor zai khe tong ou. Bodei khe sanaima tong ou, ada khe saphi ou bo le keha mari se. Ro chung pore khe mai ha, phola wo thoi tongmo ni kautma are sa ou. Thoi mmang hingmo le phola wo thoi tongmo ni kautma. Akhe abo sokharu hingmo le bichar khemo ni kautma hing sa ou. Abo Antichrist no khathoi ye phola wo thoi thanngnai rao no Jisu Khristo bichar khe ni phai nai se. Are hing ye ada khe bo Bible scholar rao bodei khe sanai pho no tong ou. Are ro chung uaingsouhmo le bo kroi noi le baohha ni kautma se. Arphuh wo gbangma phola hamya no ruhphreh nai rao pho no tongnai no. Abo Antichrist no ruhphreh ye Isor ni phola no mthoi tongnai rao pho no tongnai no. Brao no bichar khe ni phai nai no Jisu Khristo le. Armagedon hingma zaga wo ron khelai ye, akhe gbangma brouh thoi nai, akhe brao thoimung no pho sokharu pho no chánai no. Bo no chung uaingsouhma. Tola chung tre pore khlai na. Abo kosla ni sal rao lai kha hing khe sal mnaoh nai, akhe tal pia ong thanng nai. Athuhkhroi rao nougkha ni krai nai, arphuh le nougkha ni manoi tongmo rao maluh le pai nai. Ro pore khe chung mai ha. Abo bosi snima kosla lai kha hing sing khe, tma tma ong nai ro chung pore khe mai ha. Sal mnaoh nai, tal rao pho no pia ong thanng nai. Athuhkhroi rao krai nai are sa ou. Bodei khe nougkha ni manoi rao lulai pai ye thanng nai se. Yar mi ro chung uaingsouhma le tma hing sing nai di, asuh jora hamyama jora souhphai nai se. Bodei khe tal rao mnaoh thanng nai, athuhkhri rao krai nai. Ami Jisu Khristo phaima ni jora ongmo panda. Abo ni kautma tui Isaia duari phano sasa ou, Isaia bsung 73ma ni tang 7 yo tang 8 rao pore phano chung mai. Bodei khe se, tal rao, pap samung tangnai rao no dosa ri ni, brao no bichar khe ni Jisu Khristo bini second coming phai nai se. Asuh jora hamyama jora ongphuh somoi yo ong nai se. Tola chung tre pore khlai na, tang 30. Arphuh se Mnusu Bsala phaimo ni mara nougkha wo nuh yag nai. Arphuh le purthimbi ni joto jati rao le Mnusu Bsala no chumui yo ka ye phaing bai chumari nang khe sorgo ni phaikhlaimo no nuh ye brao ma kapai nai se. Nai di, ro pore khe chung srai khe na. Mnusu Bsala phaimo ni mara nougkha wo nuh yag nai are se. Bo mara no tui le, chung kama khe chung samai ya, tma mara nuh nai hala, Jisu Khristo phaima ni jora wo nougkha wo mara tma nuh nai hala samai ya. Abo le keha, Shekinah glory, Kchusoyang Isor ni chumari phano ongmai ou. Akhe ro chung pore khe mai ha, Mnusu Bsala chumui yo ka ye phai nai are ou. Bung phaimo no mkoih baithang bai khe joto brouh nuh nai se. Abo no ro chung simai ou, bo kautang no tui ye áda le rapture bai khe thepha sanai rao phano tong ou. Bo se ro chung sima, bo kautang le rapture ni kautma ya. Jisu Khristo chumui jora phaikhlaimo ya. Rapture le Jisu Khristo chumui jora se phaikhlai ou na. Bo se bo kautang le rapture ya, bung ha wo phai nai se. Akhe ha wo phai ye se joto brouh bung phaimo no mkoih baithang bai khe nuh nai. Rapture ni somoi yo le, je khathoinai rao ma chouh se Jisu Khristo no nuh ye, muhphrih ksong bai khe sosa ye thanng thanng nai. Arphuh wo rapture ni somoi le Jisu Khristo chumui jora se phai nai. Bo se ro Jisu Khristo le ro purthimbi yo phai nai se, akhe brouh mnusu rao pho joto nuh nai are sa ou. Abo ni kautma chung Phnuhsplangmo bsung 1ma ni tang 7 aro pore phano chung mai ou. Joto mkoih baithang bai khe nuh nai se. Phai di chung Bible kautang pore chung khlai gana. Nai di, bung le chumui bai se phaikhlai nai ha, akhe joto brouh se bung no nuh nai. Bung no chausihnai rao pho joto se nuh nai, akhe jati boi jati boi se bung tma khephai nu hing ye uanasaopai nai. Abo dei no ongsi thou. Amen. Ro pore khe chung mai ha na, bung no chausihnai rao pho nuh nai se. Abo le tma hing si khe Jihudi rao no sa mi se. Jihudi rao se Jisu Khristo no mthoi mi khe na. Brao pho arphuh le nuh ye ma kapai nai se. Ro chung pore khe pai ha, nuh ye brao ma kapai nai se, are hing. Jisu Khristo bung phaimo no nuh ye ma kapai nai se. Jihudi rao bisi ba ma ka nai. Tma mi sing khe Jihudi rao le Jisu Khristo no kauphi duari se hing ou. Arphuh le brao si nai, o Jisu Khristo sro se Mesia hing ye brao si nai. Brao Jisu Khristo no mthoi hihmo rao no brao uaisouh nai. Tai si yaphang wo, brao ni mchoi mchusong no mai phi ha Jisu Khristo mthoinai rao ba. Jisu Khristo no mthoinai rao, brao ongmo no panda wo, arphuh le Jisu Khristo no sni ye brao ma kapai nai se. Akhe gboing jati rao phano ma ka nai, Jisu Khristo no khathoi ya ongnai rao le. Jisu Khristo bung second coming phaimo no nuh ye ma kapai nai se. Bodei khe se, buskang ni kautma ro chung sisao mai ou. Tola chung tre pore khlai na, tang 31. Akhe bung bini angel rao no Babel ni khorang ktor khe suri ye thokhlai hoih nai. Arphuh brao bung thir khemo brouh rao no habsuh suhbroi ni jangthaohmo jangthaohmo ni thum nai. Ro chung pore khe mai ha na, Babel khorang. Nai di, Babel khorang le bari important se. Babel khorang bai khe suh ye se brouh kthar no thummo ni kautma. Nai di, rapture ni somoi pho Babel khorang no suh nai. Babel khorang suh ye no rapture khe tong nai. Arpho boro le rapture ni kautma no sa nai. Babel le chung uaingsouhma Jihudi rao ni culture le bari nangthaohmo se. Tai si yaphang pho, aokchai rao Jihudi rao no Jerusalem kore no ri nai ha sing khe, krungha zaga se tong Jerusalem ni, Babel khorang suhthai. Abo suh ye se, reing ye tuibi ou. Abo Babel khorang se dal dal tong ou, abo no joto Jihudi rao le mchi ou. Abo dei khe ro pho Babel khorang suh ye se brouh kthar rao no sosa nai. Akhe ro chung uaingsouhma, bo khe Jisu Khristo bung dophainaima saoh purthimbi yo phai ye, bo sisaisa bung ha toi nai panda wo Babel khorang bu suh nai, jangthaohmo jangthaohmo brouh rao no thum nai. Nai di ro chung uaingsouhma, bo le rapture ni kautma ya. Bo le Jisu Khristo dophainaima phaimo ni kautma se. Rapture mphuh ni somoi le khathoinai rao no tuinang se thanng nai se. Bo se ro pore khe chung mai ha na, Babel suh ye brouh kthar no thummo se, tuinang thanngmo ya. thumo mo se, juda se. Rapture phuh somoi le tuinang se thaoh ou. Bsaoh slái ye se, muhphrih ksungha bai khe. Bo se rao le thumo mo se. Juda ongmo ma rao tong ou. Bo se Bible khorang le bari important se. Nai di Bible khorang no tui ye ang video snam paimo tong ou. Nrao se nai ya khong tong se khe nai nai panda no ang kamo. Akhe rao no chung uaingsouhma, arphuh ni somoi no smai kcham ni thoinai rao no pho no bahcha ri nai. Smai ktam joto khathoinai rao khebu Jisu Khristo bai pal phaikhlai nai se. Akhe smai kcham ni joto suh khathoi ye thoi thanngnai rao khebu bahcha nai, Jisu Khristo bai pal bosi saisa wo tongsi mi na dei. Abo no chung Daniel bsung 12ma ni tang 1ma ching tang 3ma, akhe tang 13ma pore khe mai ou. Smai kcham ni khathoinai rao pho no sosa nai. Bodei khe joro chung srai khe chung mai ha, bo Mathai sung 24 ni joto suh sasaohmo kautma rao le rapture bai khe krunglaimo kroi, akhe church rao no tui ye samo pho no ong ya. Jihudi rao no samo se, akhe abo tribulation period ni bsing yo bari tong kektohmo ni jora ni kautma se. Jisu Khristo bung dophi ni ma bung ha wo phaikhlaimo ni kautma se. Rapture le Jisu Khristo ha wo phaikhlai ya. Chumui jora wo phai se bung muhphrih ksungha bai khe brouh kthar no suhsa ye tinang nai. Yar mi ro joto suh kautma le rapture bai khe thephai ye samai ya. Bisi baoh Jihudi rao no naihoih ye samo ni kautma se. Part 3 wo chung salai na, tola ni kautma rao no tui ye chung salaima chung khe na. Ami nrao mchinai asa khe ou, tini nrao bai khe Isor ni kautma salaimo, gothemo bai chámo di yo chung no mchimai nai bai khe samung wo phramai nai. Kchusoyang Isor sabo kta khe ri thou. Khakchang ha.